nouvelles ne sont pas bonnes. Quand je dis les nouvelles ne sont pas bonnes par rapport à diffusion audio, la personne a finalement changé d'avis, wota mi diffuse. O noddi, mi rejeti appel on, premier appel on, o insistiti. Parce que c'est pas qu'il y a une erreur de communication, non, il y a pas une erreur de communication, mais woni hay si mi diffusaali taw. Woni hay si mi diffusaali. L'audio était pourtant de 15 minutes. No juutuno haa, mais on a pu couper jusqu'à avoir 15 minutes. Partie intervention maître Almami Samori Touré on. Réquisitoire kañum kadi waɗa ɗon, audioji ɗi on nanay ɗo, audioji vidéo ko ɓe diffusi kon. Ka président Aliou Ba yewtuno kon au mois de décembre, ka siège makko, entrevue mo waɗidu non e kumpital, on nanayno ɗin partiji ɗon. Ensuite, intervention avocat ɓen kañum kadi ɓay ƴetti yewtere nden pour faire la défense, parce que ko hannde wonno dernier plaidoyer on. Avocat jo on ko ɓe addi kon kadi ɓe ekkutini jaajiraawo Fonike Menge ko yewtunoo kon. Intervention ji moodi mo kala ko addi kon pour montrer que président Aliou Ba n'a fait que répéter, way ini way si mi juinaali, parce que si mi juini taw, ɓe waaway anndude rang ko honto ɓeya wonirno. C'est un homme en uniforme, wonnooɓe gardude salle on ton, mais il m'a dit, pour sa sécurité, wota mi diffuse ton. Donc, haray c'est ça la mauvaise nouvelle. La mauvaise nouvelle est que jooni ko mi commente contenu on, mi waawataa wowlude, mi waawataa waɗude, heɗito ɗon. Ah, j'aurais aimé yon heɗito ɗon ɗo fii yo muusu mo kanko Fallou. O annda que malgré tout ce qu'ils ont fait comme dispositif de filtrage, de fouille, ka ɓe yaha ɓe interdisani hay diplomate ɓe ɓen d'entrée. Alaa ko ɓen geraali. Qu'est-ce qui s'est passé de 9 heures jusqu'à la fin aujourd'hui? Hadi mi faalno yon heɗito. Mi jonna mo ko muusata mo. Haray non Fallou, mi anndinama, tu as fait un tour sur mon compte personnel. Fii yi'ugol annda qui je suis, ko homɓe mi woni humpondirde e mum. Mais ce que tu ne sais pas, c'est que nous maîtrisons la technologie plus que toi. Tour mo waɗɗa on sur mon compte, recherche mo waɗɗa on me concernant, j'ai toutes les preuves ici. A tampinay non woni hoore ma. Et ce qui est dommage, ce sont tes enfants. Sincèrement, c'est très dommage pour tes enfants et particulièrement, bon, no yurmi, no yurmi haa feƴƴiti, no yurmi haa feƴƴiti non. Quand je vois que tes enfants qui te chérissent, qui t'aiment beaucoup, qui voient leur père en train de faire de telles choses, j'ai du mal pour toi. An tigi hannde dans la salle, parce que j'ai vu une des vidéos rapides, ka soɓɓindinoɗaa, tu n'étais pas à l'aise. Il y avait quelque chose qui ne tournait pas rond. Hari a weltaaki. Tu n'as pas la conscience tranquille. An tigi ɗa anndi. Et c'est ça qui est plus difficile. Lorsque quelqu'un fait des études de droit pour finalement faire ce qui est maladroit, pour faire ce qui est contraire au droit, ça c'est difficile, sincèrement. Je ne t'envie pas, sincèrement. Je ne veux pas être à ta place. À ta place, je ne voudrais pas être l'exécutant de choses qui vont à l'encontre des principes. Ça, c'est difficile. Moi, je me demande si toi, tu arrives à te regarder dans un miroir. Lorsque tes enfants t'interpellent et que toi-même, tu n'as pas de réponse à leur donner, ça, c'est plus difficile que toutes les tortures du monde. Tu n'es pas fier de toi. Et je me demande si, dans ta famille, si les gens ne t'interpellent pas parfois pour te dire, ah, ko ko wonɗa waɗde ɗo moƴƴa. Demander 5 ans d'emprisonnement pour Aliou Ba. Au lieu d'infirmer la sentence initiale ou demander un sursis, c'est que tu sais que c'était ça, le plan initial. Mais c'est-à-dire, ko e forowol banana wonɗa yanude. Tu peux pas déverser ta colère contre moi sur le président Aliou Ba. Tu as joué bidé. Sincèrement, comme on dit en Côte d'Ivoire. A piyay woni kure ma e kaaƴe. Min on mo wonɗa yiide ɗo. A yiyata makko, hiɗa anndi, on t'a dit. A landike yimɓe, je sais, les certains magistrats à qui tu as demandé des informations me concernant. Tout ce que tu es en train de faire comme recherche, des gens que tu demandes, c'est qui lui, toi là, tu n'as pas besoin de leur demander. Demande-moi, envoie un message, on peut discuter. Envoie un message dans une des pages. Envoie ton numéro, on peut discuter. Je suis pas comme toi, je suis pas un peureux, je suis pas quelqu'un, j'ai des principes. Mais j'ai un conseil à te donner. Tu cours gros. Sincèrement, tu cours gros. Ko ɗum ɗon tun mi waawa e ma yeetaade. Fallou, tu cours gros. Un gros risque. Tu cours un gros, gros, gros risque. Ça ne t'honore pas, c'est pas bien. C'est pas bien. Et j'ai vraiment pitié pour les parents. J'ai sincèrement pitié pour les parents parce que ɓiɓɓe maaɗa ɓen ko ɗan ɓe ƴooga hibbata ɓe. C'est dommage. Ɗa anndi, ils vont à l'école. Même toi, tu ne bénéficies pas de protection, ɗa anndi. Qu'en est-il maintenant, ɓen ɗon? Tu as imaginé tout ça? Est-ce que tu as prévu ce coup? Si feƴƴi ɗo jooni CNRD kadi. Tu as pensé au reste? C'est pas bien, ça t'honore pas, c'est pas bien. Tu pouvais démissionner, leur dire que non, tu n'es pas prêt à faire ça. Tu peux dire à Mamadi, non, je ne peux pas faire ça. C'est contraire. Vous pouvez me démettre, mettez quelqu'un d'autre, mais je ne peux pas. Tu le sais très bien que c'est contraire à tes principes, à tes valeurs. Mais aujourd'hui, tu n'en as aucune. Tu n'as pas de principe, tu n'as pas de valeur. Rien, absolument. Tu n'es qu'une coquille vide. Regarde combien de fois on t'attaque sur les réseaux sociaux. Regarde. Mets-toi à la place de tes enfants. Ces enfants qui regardent ça ou qui parlent avec leurs camarades. Ah, c'est ton père, ça. Ton père est le procureur. Ah, mais ton père a condamné quelqu'un d'innocent. Mets-toi à la place de ces enfants, ces innocents, qui doivent répondre de ça en longueur de journée, qui ont peur, qui ont la peur dans le ventre, ou qui regardent dans les réseaux sociaux comment on troll leurs parents, particulièrement leur père. Ça, c'est une torture inutile. C'est au supplice ɗo hiɗa wawno évitande ɗum ɓiɓɓe maaɗa ɓen. Bon, haray ko mi humpitata on ɗo ko feƴƴi kon ka audience, contrairement e ko wona wiyeede kon que président Aliou Ba condamnama 5 ans, il n'a pas encore été condamné à 5 ans. Réquisitoire si waɗi, mo kala yewti, hannde wonno plaidoyer on. Tout d'abord, ko vers 9 heures, salle on udditi, et c'était délocalisé, comme d'habitude, ka audience 28 septembre o waɗno ɗon. Ko ɗon cour d'appel on ɓe délocalisé mo. Au prime abord, ɓay hewtama, il a fallu d'abord yimɓe naatunoɓe ɓen taw filtre kañum kadi waɗe, ɓe exige l'audience huis clos on maintenanoka. Il a fallu que président on o inni o, ça va être une audience publique. Donc, yimɓe ɓen ari naati. Mais ado ɓe naatude taw kala ko woni téléphone, kala ko woni appareil, ko tawata enregistray hay stylo. Ɓe ndaarayno si ɗa jogii montre taw wara ko montre Android ma ko montre électronique taw jum hara c'est tactile, ɓe jaɓatano naata. Les stylos étaient fouillés, journaliste ɓe ɓen aussi pareil, nayo gooto naati ɗo fus appareil ko tawata haray ça pouvait enregistrer. Avocat ɓe jaɓi pour que l'audience puisse avoir lieu. Mais de 10 heures, de 9 heures, fewndo ka naata ton jusqu'à midi, audience on waawaali fuɗɗaade. Pourquoi? Pour deux raisons. Première raison on, ɗen anndi ko mercredi audience on wowi waɗude. Pourquoi? Ko mercredi woni jour dédié ɗon fii ɗum. On anndi tribunaux ji ɗin ɗi mari jour ji. Lundi ko ɗo e dossier ji ɗo, mardi ko ɗi dossier ji ɗo, mercredi ko ɗi ɗo, jeudi ko ɗi ɗo, ainsi de suite. Hannde no mardi hari na ngal ñallal ɗo wonno dédiyanangal ngal fii sifa o cas président Aliou Ba on. Donc sabu ɗum ɗon on taw il a fallu ɓe acca taw haa dossier ji goo gayne, magistrat ɓe goo wonɓe ɗin ɗon waawa libéraade pour que, par exemple, wano assesseur ɓe ɓen yo waaw hettaade pour faire saisie e kala ko nannditi e mum. Ça, c'était la première raison. Deuxième raison on kañum kadi hari ɓe mari quelques-uns de leurs effectifs tawnooɓe ɓen hari no nawni, mara no mari empêchement ji. Donc ɗum ɗon fof, il fallait réorganiser. Ko ɗum retardini, l'audience en tant que telle n'a démarré que dans l'après-midi. Ɓay fuɗɗike dans l'après-midi, ko résumé on, parce que si ko audio ji ɗi mi waɗanno, ça allait être plus facile, mais hay si mi waɗanno audio ji ɗin, ko fii yo nanu échange ji ɗin, les temps forts des échanges. Ɓay fuɗɗaama, l'avocat de la défense, qui est quelqu'un de très cultivé, maître Almami Samori, mo tawata on ɗen anndi kanko kañum kadi wonno avocat maître, kañum oya honno e Bill Gates on, avocat ɗuma honno e ɓe en honno e docteur Diané en, e avocat ɓe ya Kasori en, ko kanko kañum kadi mi sikki wonno avocat Abdou Sako, sina mi faayo. En tout cas, fewndo Abdou Sako yalti, ko kanko ƴettuno intervention, quelqu'un de très éloquent. Si on jentituno yewtere makko nden ɗo, c'est un avocat vraiment complet. D'abord, avec un sang-froid, il est venu, il a parlé, il a fait un réquisi-, il a fait un plaidoyer vraiment digne d'un avocat. Kala jentitinooɗo nde yewtere ɗon, wonande ɗumaaɓe diplomate ɓe, ɓe salii ɓen yo naatu, ɓen ɗon naataano finalement. Si ɓe, kono ko hersa kamɓe mari, hiɓe hersi. Kanko déjà procureur on Fallou Doumbouya mo hersi hari o faalanooka yo ɓe aru parce que le dossier d'abord était vide. Ɓe alaa ko tawata ɓe waawi présentude contre makko kanko président Aliou Ba. Ko ɓe addi ɗon kon, c'était des choses ka tawata y a rien de nouveau. Hay nokku alaa ka o wowli ɗon kon. Ɗii vidéo ji ɗi ɓe addi ɗon fof ɓe heɗintini jamaa on. Mi yeetike on ko intervention ji makko, entrevue ji ɗo waɗi ça et là, ka o iwti France ɗo, ka fewndo ka assemblée générale ji modèle on, haalaaji ɗi o yewti ton, entrevue mo waɗani kumpital on, émission ji ɗi o participe muɗum, ko ɗum tun adda ton. Hay nokku alaa ton ka o yenni Mamadi. Inna ɗon ko plaignant jon. Mi précisana en ɗo non, ko inna kon partie civile on, Mamadi innde makko alaa ton, hino itta. Donc, ko kanko procureur on woni ko saisi si muran ndun, o non e pour le compte de, kanko woni e waɗude hannde ɗo ko won ɗon yiide ɗo ko fof ngippa gaay wi ɗo fof. Mais il sait ko honto o tippi, mo anndi ko e Mamadi o tippi ko ko woni e waɗde ɗo kon. Mais Mamadi tigi, c'est notre trouillard, ko hula reeduuri goo kayri kadi, o jaɓaali asimude ko woni e waɗde kon hannde ɗo miññiraawo makko. Mamadi, sincèrement, tu devais avoir honte. Aliou Ba est ton cadet de très loin. Aliou Ba est ton jeune frère. Toi, tu es militaire, lui, il est civil. Tu as un avantage sur lui, mais c'est lui qui paye ton salaire, Aliou Ba. Contrairement à toi, Aliou Ba a fait tout son parcours scolaire en Guinée. Tout son parcours académique en Guinée, pour faire simple. Toi, tu as choisi d'aller mentir à l'étranger, dire que tu es persécuté. Pire, le parti pour lequel, ou au nom duquel tu allais demander l'asile, aujourd'hui tu t'attaques à ce parti. La personne dont tu as volé la date de naissance pour tout simplement t'identifier à ce dernier qui est le professeur Alpha Condé, aujourd'hui tu l'as amené à l'exil, tu l'as honni. Ça veut dire que toi, contrairement à Aliou Ba, tu n'as pas de personnalité. Tu n'as rien, tu n'es qu'un peureux. Tu es un usurpateur, tu es un menteur, purement et simplement. Tu as pris un engagement que tu es en train de violer. Tu as été à la base du décès prématuré et de l'assassinat de plusieurs enfants dans un stade. Pendant ce temps, toi, tu protèges tes enfants. Tu amènes tes enfants à l'étranger pour que ces derniers suivent des cours. Tu les mets à l'abri. Toi-même, tu te mets à l'abri. Tu te mets dans un bunker. Aliou Ba ne s'est pas mis dans un bunker. Aliou Ba, malgré toutes les intimidations de Bala Samora, il est rentré en Guinée. Parce que, contrairement à toi, lui, ce n'est pas un peureux. Mais aujourd'hui, tu es en train d'exercer tous tes moyens sur Aliou Ba, tout simplement parce que tu as peur de son aura, tu as peur de sa popularité, tu as peur de sa légitimité. Lui, il est légitime, toi, tu ne l'es pas. Et ce qui est encore plus triste, plus regrettable, c'est que malgré tout ce que tu as comme moyen, tu es en train de t'acharner sur quelqu'un qui a choisi sa bouche et sa plume. Il a écrit des livres. Toi, c'est quoi ton bilan? Sincèrement, Mamadi, donne-nous c'est quoi ton bilan. Même ton parcours au niveau de l'armée, donne-nous ton bilan. Tu as été un déserteur dans l'armée, tu as été radié pour indiscipline. Tu n'étais même pas discipliné dans la Légion étrangère. Tu n'étais pas discipliné. Tu passais ton temps à raser des murs, tu passais ton temps à être dans des combines. N'eût été ton épouse gendarme, tu n'aurais même pas pu avoir le soutien que tu as aujourd'hui. Voilà ton bilan. Voilà ce que tu es. Contrairement à Aliou Ba. Donc, il n'y a pas photo. Et là, maintenant, tu t'acharnes sur ce dernier. Tu veux utiliser les moyens de l'État, des moyens qui te payent, dont lui, il participe. C'est un économiste. C'est un jeune, tout simplement parce qu'il vous a dit que le Simandou, il faut faire beaucoup attention. Que c'est une chimère, c'est de la poudre aux yeux. Vous-même, vous êtes ressorti pour lui donner raison. Djiba est venu pour dire que les mines ne développent pas un pays. Et vous le savez très bien. Mais cette vérité crue qu'il vous a donnée, elle est en train de vous déranger. Il vous a dit, présentez aux Guinéens le contrat. Plutôt que de présenter ce contrat, vous êtes venu dire que les documents de Simandou, mis bout à bout, c'est 14 kilomètres. Je t'informe qu'il y a un Guinéen qui a fait une marche de la Guinée jusqu'en Arabie Saoudite. Et ça, c'est des milliers de kilomètres. Ce n'est pas pour 14 kilomètres quand même que vous ne pouvez pas nous montrer ces documents. Ce qui est d'abord faux. On ne peut pas avoir des documents de 14 kilomètres. C'est impossible. Le plus grand contrat au monde, si aujourd'hui on dit de faire l'histoire de l'humanité, on n'a pas besoin de 14 kilomètres pour faire l'histoire de l'humanité, du début jusqu'à maintenant. C'est impossible. Donc, vous êtes en train de prendre les Guinéens pour des enfants. Vous nous prenez pour des niais, parce que vous, vous êtes des niais. Voilà pourquoi vous nous chantez des choses qui, c'est vraiment regrettable que vous preniez les Guinéens de cette façon-là. Le mensonge, il est devenu de trop. C'est devenu maintenant la règle. Vous êtes des menteurs. Vous êtes des menteurs. Vous êtes des menteurs. C'est tout simplement ça. Et vous êtes des usurpateurs. Vous êtes des traîtres. Vous avez trahi votre parole. Vous avez trahi vos engagements. Vous n'avez rien respecté. Voilà pourquoi vous vous acharnez sur quelqu'un qui est l'exact contraire de vous. Quelqu'un d'honnête, d'intègre, de courageux. Quelqu'un qui est l'incarnation du bien. Vous, vous êtes l'incarnation du mal. Donc, Mamadi, aie le courage de t'afficher. Tu vois, c'est ça, tu es un peureux. Même le jour du coup d'État, tu n'as pas osé aller au front. Tu n'as pas osé. Comme à tes habitudes, tu te mets derrière, en avant-garde, et tu envoies des gens. Tu n'es pas assez courageux. C'est ça, en fait, qui est regrettable avec toi. Tu te fais croire avec tes muscles, ta corpulence, que tu es quelqu'un de courageux, alors que tu sais que tu n'es pas courageux. Le jour du coup d'État, tu étais dans un blindé, tu étais près de l'ambassade, tu le sais. Si les choses tournaient mal, tu allais rentrer dans l'ambassade et demander l'asile et la protection. Après, on allait dire sur tous les toits que bon, on a voulu s'acharner sur toi parce que c'est ceci, cela, c'est l'injustice. On allait utiliser des médias à la solde de certaines puissances pour dire, voilà, le président Alpha Condé s'est attaqué à un militaire parce que ce dernier voulait défendre l'intérêt des Guinéens. Si ce jour-là, ça avait foiré, c'est ce qu'on allait t'étiqueter, c'est ce qu'on allait dire sur toi. C'est cette rhétorique, c'est ce discours belliqueux qu'on allait nous servir. Donc, si ce jour du coup d'État, tu as préféré utiliser des jeunes, dont certains tu les as trahis le lendemain même du coup d'État, les Alia, quelle est la personne que tu vas laisser finalement ? Tu n'épargneras personne. Donc, tu es un poltron, tu es un peureux, tu es un trouillard, comme d'habitude. Tu vois, tu es en train d'envoyer des gens pour faire la propagande pour toi parce que tu es un trouillard, tu n'as même pas osé t'afficher. Affiche-toi. Tu as menti à la face de tout le monde. Et aujourd'hui encore, tu t'acharnes sur des partis politiques, tu utilises des jeunes. Tu n'es pas assez fort, tu n'es pas assez courageux pour assumer ce que tu veux. Tu utilises Gawal, Oussou Djiga, pour faire le sale boulot pour toi dans l'UFDG. Tu utilises d'autres jeunes au sein du RPG. Sois courageux, assume-toi. Courage. Avec tout ce que tu as comme moyen. Regarde, malgré ce qui est en train de se passer au Sahel, les chefs de junte se promènent sans protection. Ibrahima Traoré, malgré tous les risques de coup d'État contre lui, il a fait la fête de Ramadan en étant en civil. Il est venu se confondre à la population burkinabé parce qu'il sait qu'il a le soutien des Burkinabés. Malgré tout le risque, malgré tout le niveau d'alerte et d'insécurité au Burkina, Ibrahima Traoré n'a pas besoin de l'arsenal que toi tu prends pour te promener. Ibrahima Traoré, on sait où il dort, on sait où il est. Il se promène, il va dans les garnisons. Toi, tu n'es même pas fichu aller te mettre au palais Mohamed V. Tu es allé te bunkériser dans une île. Donc, tu vois, c'est toi le peureux, c'est toi qui as peur d'affronter la réalité, c'est toi qui as peur de dire en face les gens. Tu utilises toujours par personne intermédiaire. Tu as utilisé l'Assemblée nationale, le CNT, tu les as utilisés. Dans ça, c'est un de tes pupilles. C'est, comment on dit ça en français? C'est le terme là en français, pupille. Comment on dit ça en français? Marionnette. Dans ça, c'est ta marionnette au niveau de l'Assemblée nationale, au niveau du CNT. Et comment je peux dire ça? Au niveau de la justice, c'est ce Kirikou-là qui est ton instrument. Comment ça s'appelle? Fallou Doumbouya. C'est lui ton instrument. D'ailleurs, il ressemble beaucoup justement à ces marionnettes. C'est une vraie marionnette. Physiquement, tout, c'est une marionnette. Sois courageux. Tu dis que tu es fort. Sors. Affronte le peuple. Sors de Conakry. Sors de là où tu es. Si tu es courageux, tu es homme. Dis aux gens, c'est ça que je veux. Montre-toi. Arrête de te cacher derrière des montagnes pour faire ce que tu es en train de faire. Sincèrement, tu es un poltron, un vrai faux peureux. Et c'est ce qui est regrettable. Tu te fais passer pour quelqu'un de courageux, alors que tu sais que tu n'es pas assez, tu n'as pas assez de courage pour affronter même tes choix. Parfois, ça me fait mal. Ça me fait mal. Parce que quelqu'un qui se dit courageux doit l'assumer, doit aller jusqu'au bout. Mais tu utilises des pauvres personnes, des innocents, des gens que tu as intimidés parce que tu as la force, tu les intimides. Et cette force-là, je t'apprends qu'un certain Nemrod était plus fort que toi, était plus orgueilleux que toi. Mais qu'est-ce qu'il a assommé? C'est un petit moustique. Dieu n'a même pas daigné lui envoyer quelque chose de fort. Il a envoyé des bactéries contre son armée. Et lui, un petit moustique. Un petit, petit, petit moustique. Malgré sa corpulence. C'est ce moustique qui s'est introduit dans sa tête, qui l'a embêté, il ne dormait pas. Comme toi, tu sais que tu as besoin de te droguer pour dormir. Tu es un vrai Nimrod. Tu es un vrai Nimrod, toi. Va chercher dans l'histoire, c'est qui Nimrod. Tu es un vrai Nimrod. Tu as dit que tu vas affronter Dieu, alors que tu sais que tu es le plus peureux. C'est ce petit moustique qui t'a piqué. Sincèrement, ça me fait mal. Sincèrement, si je dis qu'aujourd'hui je n'ai pas mal, j'aurais menti. Malgré tous les rires, j'ai marre. Pourquoi j'ai mal? Parce que tu intimides des vieux. Ce que tu fais aujourd'hui sur les sages du Fouta, sur les opérateurs économiques, tu sais très bien que c'est de l'intimidation que tu les fais. Tu aimerais que tes parents, si ton père était vivant, tu aimerais qu'on lui fasse la même intimidation? Tu viens, tu utilises les Amara, ces poltrons pour venir convoquer des opérateurs économiques, tu les menaces. Si toutefois ils te soutiennent pas, ils vont être emprisonnés, ils vont subir ceci, ils vont subir cela. Toi, tu penses que c'est ça qui peut faire un pouvoir? Quiconque te conseille, il est en train de mal te conseiller. Je me résume en te disant que tu es le Nimrod du 21e siècle, le Namroud guinéen, c'est toi, Mamadi. À partir de maintenant, tu n'es plus Mamadi, tu es Nimrod. C'est toi, Numrud, le Numrud guinéen, c'est toi. Wota gooto noddu hannde kadi Mamadi Doumbouya Mamadi. Numrudu Doumbouya ko kanko. Numrudu ko o. Taw ɗon himo faamini wondema himo jogii doole. Ta faamini ɗon wondema kanko o waaway dartaade Allah. Ko ɗum woni e waɗude ɗo Mamadi. Numrudu Doumbouya, ko ɗum woni e waɗde ɗo. Haray ko mi waawi on yeetaade ɗo, janngo ɓe woni e waɗude délibéré on. Président on ƴettaama, ɓornaama ɓoggol tiiɗungol. J'espère que information mo men atino hendaade on, mo tawata on ko sursis. Un an de condamnation, dont six avec sursis. Ɗi tawata ɗin, o épuisay ɗi woni dans les jours à venir. On adanooma gibi mois de décembre, ko mois d'avril wonɗen ɗo. Tawa hara si tawi ɓe condamnii mo ɗon, ko 2 mois o waɗoyta ka nder kaso, kanko président ari o yalta. Ou bien kanko président on ko o faalaa kon, ko tawata kon ko non-lieu wona e waɗeede président Aliou Bah hoota ka suudu muuɗum. J'espère que ko ɗum waɗata. Si tawi na ɗum ɓe waɗi, parce que mo moni, mo faalaa ittude moni e makko on e président Aliou Bah. Hiɓe ndaarude no ɓe écartira kala tawo waaway mo dartaade. Sidiya alaa Lagine, Sellu alaa la Guinée. Alpha alaa la Guinée. Ɓe o heddori ɓen parti politique ñumu ñumu woy koy tawi kon fow o gayni ɗanninde koy hannde kadi ko waawi mo dartaade o ko wano modèle ko Faya Minimono. Mi waɗa non ɗo pause on fii ka Faya Minimono. Faya Minimono ko piyorre naɓa e makko. Kono il n'est pas assez con. E yahan jooni ɓe nanngaali taw Faya Minimono. Sago an ɓe nanngay Faya Minimono. Si mi wii non sago an jentore lan hakkil ka mon e wowlde kon. Yo ɓe nanngu Faya Minimono yehen non à étape suivante on. Mais ɓe anndi, kamɓe kadi ɓe faami Faya Minimono no gollitireede. Si tawii ko goonga ɓe foori net, yo ɓe nanngu mo kanko kadi. Woɓɓe non aray ɗo e jooni na, a puusay woni fii yo ɓe nanngu on ɗon kañum kadi. D'ailleurs, ko wonɗa e waɗde ɗi communication ji maaɗa ɗo, ko ɗi communication ji woni e sonjude haɗi Aliou Ba yalti. Ko ɗum haɗi hanki mi wowlaali fes fii ko ka hannde ɗo. Mi wowlaali. Miɗo nantude woɓɓe e mon ko woni e wowlude kon inna ko parce que nde ñande min noddituno min ni jamaa on yo yaw ka salle d'audience ton. Ko ɗum waɗi si ɗin complication ji waɗi. Mi wowlaali hankin fes. Gooto e amen publiyaali fii journée hannde on ɗo. Min noddaali gooto fii yo yiyam hoore mon anndon. Naa min woni ko woni e sonjude. Ɓe faaminanay on non ko communication ji an ɗin woni haɗude ɗum ɗo e ɗum ɗo waɗa. Au contraire, ko communication ji an ɗin ka woni e débloquude kaaji goo. Pour preuve non, mi faala yo on jentito ɗo yewtere nde tawata nde ɗon ko an mi interdisanaaka waɗangol nde. Jentite ɓee ɗo ko yewti kon par rapport e ko tawata ɗe balɗe ɗo mi humpitino. Jentite. Fii ka mboodi ɗo. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ka hakkil yo gollitire. Hey, min mi ɗon gollitirde hakkille an ɗen ka audio ji Toola. Toola. Monsieur Toola Ba Diallo. Jooni ko Ba Diallo. Hey, mi respecti. Ko menen fof sabotuno ma, kono jooni men respecti. Ko holɗa kon men respecti few Toola. Ah, wallahi, Monsieur Toola, men respecti. Ah, ko holɗa kon fof ko non woni. Mi jaɓi. Min ɗo men, menen ɗo men respecti few. Ka mbuuɗi ɗo, preuve maa goo laaɓuɗo yalti ka mbuuɗi ɗo. Kono wowlirɗa non tigi ko piiji jiiɓiiɗi CNRD. Hey, Toola tigi tigi, Monsieur Toola, men respecti, men ngalaa feƴƴude ɗon, men respecti. Awa, alhamdulillahi rabbil alamina. E hecciyankin Alaji Alfa Madu Kuru, Alaji, pardon, Alaji Gelgeji. Non, pardon, excusez. Je n'ai pas la liste ici. Sénégal, hecciyankin, hôtel inneteeɗo on, Pullman Hotel. Inneteeɗo on nun hari Sofitel. Woɓɓe inna mo kañum kadi Hôtel de la Teranga. Opérateur économique ɓe ɓe tawata o yi'i inɗe ɓiɓɓe maɓɓe nde e ñande. O liste mo Abdul Latif waɗuno, mo arnoɗen komantoɗen fii mum. Ɓe fotti Sénégal, Dakar. Ɓen opérateur économique ɓe tawɓe ɓen jaɓaali tawtugol wallitagol ngol. Ɓen ɓe tawata intimidaaka. Intimidaaɓe goo immina argol yiida e maɓɓe Dakar ɗon fii yo ɓe wallito Mamadi. Fii yo ɓe geru mobilisation waɗa Sénégal ɗon fii soutenugol mo kanko Mamadi. Ɓe menaci non woɓɓe e maɓɓe, ɓe inni ɓe, si ɓe waɗaali ɗum, biyenji maɓɓe ɗi ɓe jogii ɗin Lagine ton, ɓe yahanay ɗi. Si ɓen reprenoyi inni no naɓude marchandise, ma woɓɓe e maɓɓe no mari action ji e banque ji, ɓe inni ɗin action ji ɓe saisi sayɗi. Ko raɓɓiɗi kon ɓe yehi ɓe hulɓini ɓen. Kamɓe ɓe huli, ɓe hulɓinaama koy ɓe yaw kañum kadi ɓe hulɓinoya goɓɓe goo. Ka weekend ɗo kañum kadi Alaji Tijjani Souaré, ancien premier ministre, nodditi yimɓe kañum kadi ka place muɗum, ka suudu maɓɓe. Yo ɓe yewtu ko honno ɓe waɗirta stratégie wo no Fuuta soutenirta Mamadi Doumbouya, plus particulièrement Mali ka maɓɓe. Ɗum ɗo fof ko menen e yettorde. Na fii yon waɗu ka salaaji mooɗon wondema, ok, le match est plié, c'est fini, lanni ɓee ɗo ɓe gayni fof. Na ɗum. Ko fii yon faamu stratégie mo CNRD woni e gollitirde on. Parce que hannde ɗo hiɗon nande kaari kadi tawti, kaari kadi tawti, e kaari kadi tawti, kaari kadi faami. Ko ɗum wonɗon e nande ɗo. L'orgueil et l'arrogance précèdent la chute. Ko innetee mawnintinaare e hoolaare. naqqasuyee on. Ɗun ɗon tuma waɗi woo anndu yanugol ngol woɗɗaa. Ko maa laaɓana en goy, Alla nde mo adda ballal makko ngal, o geray taw no mi wi'iri en non, o acca on tigi yaha haa gayna bewde. Kanko taw ɗon o yaltintinii bonnere makko nden, o yaha haa o gayna nde weeɓintinde, o hoolo, o hoɗɗo, gooto waawanaa mo hay fus. Si Alla adda ko addata kon go'o. Ɗimmel mun kañun kadi Alla no anndi ko bonɗo e moƴƴo woodi. Kono e mo anndi no woodi on bonɗo, suuɗuɗo bonki makko kin, ɓorniiɗo doloki moƴƴuɓe ɓen. Si o faalaama laɓɓinde net, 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 net ko tuuni kon, o accay ɗon kadi e hoore bonnere bonnuɗo on ka bewre makko, on bewa haa o waɗa yaltintina on suuɗuɗo bonki makko kin kadi o weeɓitaki e kene. Ko ɗon non wonɗen ni, ko ɓen suuɗunooɓe bonki maɓɓe kin, ko ɓen woni e yaltinde ki. Hannde ɗoo ni, mi bloki mi yimɓe bus ɗimmooɓe an. Ɓe tawata ko men ami, hara mi anndaa meɗen woni ami ɗon, kono jaka ko bolle, jaka ko jahe, jaka ko doomi. Ɓay non ɗee balɗe ɗoo wi'aama ko Fuuta, kala e maɓɓe mo mi yi'i no affiche photo mun, kañun e Mamadi, kañun e Nemruudu, miɗo blokude mo purement et simplement, mi ɓuttina yeeso an. C'est-à-dire, na en nangu waɗugol ɗiɗi, ko honɗun enen e ɓe, si tawii ɓe foola en, e si ko enen foolata ɓe. Woto on lanndo ɗun hoore mooɗon. Alla o ndarnoto en. Himo lanndi en, o inni enen on sikka on naata e aljanna, heɓon moƴƴere nden. Fii ɓay tun hiɗon wi'i wondema on sikka on accirte ni, fii ɓay tun hiɗon wi'i on gomɗini. O lanndi en ɗun, o inni enen hiɗon sikka tampere nden si nde ari, ko nde heɓata ko bonnuɓe ɓen tun, ɗun ɗoo kadi o lannditike. O laɓɓinani en non, o inni awa, o sattinanay en alhaali meɗen on, fii o waaw senndindirande en, kanko mo anndi, fii o senndindiran en, ɓen tawɓe ɓen hino gomɗinani mo tigi tigi, e ɓen tawɓe ɓen ɓe gomɗinaa mo. Ko ɗon wonɗen ni, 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 ni. O lanndoto non wi'eteeɗo Ousmane Sonko, wi'eteeɗo Diomaye Faye, alhaali mo ɓe wonnoo e muɗum on, si hannde ɓe ari ɓe hewti ka palais. Aljanna on e welugol, yiite ngen e hulɓinagol, ɗii ɗoo ɗiɗi no lanndii mayde. Si goɗɗo maayaali, o naatataa e ɗii ɗoo. Ɓay aljanna on tagaama, malaykaaɓe ɓen hollaama o, ɓe inni woodataa jiyaaɗo maa mo gerataa haa naatoya ɗoo. Alla on tuma ƴetti ñoki non takko makko kala kon ko woni satteendeeji. O wi'i ɗun ɗoo hino foti, kono hewtoygol ɗoo a reway ɗii ɗoo satteendeeji fow si naatoyaa ɗon. On tuma malaykaaɓe ɓen ni, "Ah, non, ɗoo dey compliqué jooni." O tagi yiite ngen kadi o holli ɓe. Malaykaaɓe wi'i, "Ngee yiite ɗoo e hulɓinagol maɓɓe, jiyaaɗo maa hay gooto naatoytaa nder ɗoo, Alla. Ko ko men yi'i ɗoo, ko tawata menen tigi meɗen huli ɗun ɗoo, jiyaaɗo maa hay gooto suusataa mo yeddugol haa naatoya nder ɗoo." On tuma seytaane non ari kañun kadi ñoki sengo yiite ngen fop, o waɗi piiji labaaɗi. O waɗi ɗate ɗaatuɗe. O waɗi piiji fotuɗi. Piiji hoyɗi. Tawa ka ndaarirɗaa wo ko sifa ɗon. On tuma malaykaaɓe ɓen ndaari ɗun ɗoo, ɓe inni kamɓe kadi ɓe respecti. Awa ɗoo wonay compliqué, macce on ɗoo mettay fii. Sabu ko woni yeeso to kon no hulɓinii, kono ngol laawol ɗoo no labaa, kala ndaaruɗo ngol ɗoo, ko ngol ɗoo suɓoto. Jooni non neɗɗo on o accitaa e ɗii ɗoo. E hino ngol laawol ɗiggungol, tawgol ngol sakkitoode maggol on ka yiite, e hino ngol laawol sattungol, peemungol, ŋaɗungol, wondungol e bulle, e bolle, e satteendeeji ɗin fow, kono ngol tawata si a jokkii ngol, a gaynoyi ko aljanna on habboy ma yeeso. Jooni non enen e wi'en faalaa aljanna on, en faalaa ko moƴƴi kon. Kono en faalaaka rewde ngol laawol sattungol ɗoo fii en hewtoy ɗon. Ŋaɗay gokkun nii tun dirten. Sattay tun sikken lannii yahen ooñoɗen. Awa Nelaaɗo meɗen sallallahu alaihi wasallam ɓe lanndano. Ko honɗun woni escalierji sempetenji gomɗinal neɗɗo? Ɓe maaki neɗɗo on moƴƴo gomɗinɗo huloowo Alla on, so yii ko aalii kon yo woɗɗito. E hoore non ka o woɗɗitii ɗon, o gera ko ko boni ɗoo kon yo accu, o accinira ɗun ɗoo junngo makko ngon. Ko ɗun ɗoo woni dow ndiyan ɗan ka dow, ko on ɗon waɗugol juuɗe ɗen acca. Si a waawataa tawi ko maa mutineɗaa, Yaa wakkilo nde ɗa naakata ka nder ndiyan, hara e nder ko wonaɗaa loƴƴineede kon ko yo taw hiɗa ittirde ɗun ɗoo hunduko maaɗa kon. Ɓe maaki si yehii non haa feƴƴii non, tawi ko maa hewtoyaa ka ndanka, jooɗoyoɗaa ka ndanka ka luttanta ma ɗon inne hannde kadi ndiyan ɗan mutinoyii ma. Ko yo taw ka ka ɓernde maaɗa ɗun ɗoo a tawta. Ko ɗon woni ndanka kan. Jooni non golliren hakkil ndee yewtere ɗoo. Nde tawata ko wi'aa ko boni kon dartoro juuɗe maaɗa ɗen. Si a waawirtaa juuɗe ɗen, dartoro karawo maaɗa kon. Si a waawataa yo wonu ka ɓernde maaɗa. En anndii ko haa ɗoo ari haaɗi. Jooni non fuɗɗoɗen ngol laawol kadi yawgol ngol non e ka boni kon. Awa ka boni kon kadi no fuɗɗii ka anniyotoɗaa ɗon ka ɓernde maa waɗugol bonnere nden. Ko ɗoo woni ɗon kañun kadi fuɗɗoode muuɗun nden. Ko ɗoo jaasi ngayka kan. Ɗa en ari haa ka ndanka, jooni non ɗa jasoyde ngayka kan non naatoyaa ka ley, yahaa ka koose. Awa koose ɗen, ka ka fuɗɗotoɗaa ɗon an kadi ka tawata hiɗa faalaa bonnere nden, hiɗa suuɗi nde nder ka ɓernde maa. Ko ɗon woni fuɗɗoode nden. Si a naatoyii ley ko tuma tawi hannde kadi a wonii wonɗo e wowlande non nden bonnere ɗon. Si tawii ɗa a wowlay woni yo accu ɗa non jooni ko an woni e yamirde yo bonu. Si a feƴƴoyii ɗon hewtoygol non hannde kadi ndanka muuɗun kan koose ɗen ley, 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 ley net. Ko tuma tawi hannde kadi non ɗa waɗande bonɗo on bonki ke wonnoo waɗde kin. Jooni non ardinen hakkil ɗon moƴƴa, ndaaren hoore meɗen, tintoɗen hoore meɗen ɗoo, yi'en non hannde woɓɓe ko wonaa waɗineede. Parce que mi yewtidii e woɓɓe wonɓe e wiide lan, men suusataa, meɗen ka leydi ɗoo, onon ka wonɗon ton ɗoo, waawi wowlude ko faalɗon kon, ɗon waawi waɗde ko faalɗon kon. Kono menen meɗen ka leydi gaa, meɗen hulani hoore amen. Jooni mi jaɓii ɗa hulani hoore maa, Alla jonnii ma optionji tati. Yaa ittir juuɗe ɗen, a waawataa ɗun ɗon, parce que ɓee ɗoo no ɓuri maa doole. Awa yewtuɓe, inna e ɓe accu. Ɗun ɗoo kadi ɗa huli, parce que ɗa hulani poste maa, maa hiɗa hulani ɓeynguure maa, maa ɗa hulani jawdi maa. Lutta awa ka ɓernde maa wonaa ɗon. Kono si ɓee arii ɓe doolii ma haa a wonii wonɗo e wowlande ɓe, hannde kadi a naatii e bonɓe ɓen. A fuɗɗike naatude ka nder ngayka. Ɗaa ko haa ka ndiyan naatunoɗaa haa ka ndanka. Jooni non a fuɗɗike jasude kadi ndiyan ɗa yaha ka ley. Pire jooni ko onon non tigi kadi woni immaade waɗana ɓe propagande on. Si o wonno tun wonɓe e wowlude ɓen. Ko tawnoo on fuɗɗinoke neeɓi wi'ugol men yo men accu. O wi'ii men fewndo men tawi on men inni on yewtee ɓe'e. Ko woni goonga, o wi'uno men onon ko yimɓe diina, naa on wowlooɓe politique. Ko ɗun jaabinoɗon men. Wi'uɗon men juulirɗe ɗen, naa fii politique waɗee. Onon yimɓe diina ɓen, on wowlataa fii politique. Kono hannde ɗoo, ko onon non woni e wowlande ɓen politique ɓe. Ɓe longiniino on discours-ji, on waɗu khutbaaji fii yo on ɗannin ɓerɗe amen. Fii yo on wallin dartagol amen, wi'uɗon men laamu dartetaake. Ɗii ɗoo fof o wowlanii men ka fenugol e hoore diina kan. Parce que ko fenaande wonɗon wowlude ɗon. Wallaahi, ko ko wonɗon e waɗde ɗon, on ñaawoyay. Onon e ɓen ɓe wowlanɗon ɗun yeeso Alla. Alla lannditoyto on, "Kullukum raa'in wa kullukum mas'uulun an ra'iyyatihi." Hiɗon anndi non ko onon alhaali mon ɓuroyta sattoyde. Parce que on suusii tagaaɗo on, on hulii kan tagaaɗo on, on suusii Alla. On suusii taguɗo on, on hulii tagaaɗo on. "Laa taa'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq." Si ɗa hula Alla, hay gooto hulɓintaa ma, kono si a wonii huluɗo neɗɗo, a wonii suusuɗo Alla, kala ko yiɗaa hulɓinte. Ko ɗun hannde heɓi on ɗoo. Ko ɗun waɗi si kanko, Numruudu ɗoo himo hulɓinirde on ka woni on e hulɓinirde. Maydeeji ko jelu habbii on. Ko mayde jelu habbii on. Ko Alla ɓe jelo annduɗon. Nden mayde nde hulɗon on daɗay nde. On Alla mo suusuɗon ɗon, hiɗon mari laawol ngol daɗirton daroyagol yeeso makko. Ene, nguu laamu wongu e doolude on hannde ɗoo, ko nguu ɗoo deesidoyta ko naatoyto yiite maa aljanna? Ko ngu waawi ko gerugol haa wara on, tabita wondema ngu jaɓii on ki wonki. Kono ko habbi on ko laahara. Ngu waawoytaa jokkitoyde on ton, ngu yaa ngu ordonne Allah ko Allah waɗata on. Ça, c'est impossible. Numuruudu e hunƴugol mun waawataa aroyde daroyoo yeeso malaykaajo wonɗo on ka nder qaburu, wi'a oo ɗoo, o tawano e wi'unoo ɓen faamii aduna, oo ɗoo tawano e tawtunoo ɓen CNRD on aduna ɗoo, jonnu mo werde moƴƴere ka nder qaburu makko ɗoo. Hay hoore maɓɓe ɓe waawanaa goɗɗum. Ko honno ɓe waawiranta on goɗɗum ka wonkiiji mooɗon ɗin tamaa? Ene onon on hersaali ɓee mbileeɓe Firawna yeeso Firawna? Wi'unoo ɓen, "Amanna bi Rabbi Muusa wa Haaruun." Men gomɗinii Allaajo Muusa e Haaruuna on. O wi'i, "La uqatti'annakum, mi taƴitay on taƴitanɗe woopondirɗe." Ko honɗum ɓe jaabinoo mo? Ko wowɗaa ko warugol men, kono wonkiiji amen ɗin ko Alla jogii ɗi. On hersaali janngugol ɗee Alqur'aan, "Ata'muruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum." On daroto e ɗee ganngune mooɗon, wowlon noddon yimɓe ɓen e ko moƴƴi. Moɗon ɗum ɗon daroɗon wowlanon bonɗo bonki. Sincèrement, fii mon no yurmimmi. Hiɗon anndi Alla waahidun on, ko o moƴƴo, himo fodi jiyaaɓe makko ɓen, o foolinay ɓe hoore bonɓe ɓen. Onon no wakkilo ɗon suusugol oo ɗoo hulon ɓen tawɓe ɓen hiɗon anndi wonkiiji mooɗon ɗin naa kamɓe jogii. Arsikeeji mooɗon naa kamɓe jogii. Fewton jamaa on wi'on ɓe, ɓee ɗoo ko yo ɗofte, yo ɓee ɗoo wallite. Ayb alaykum. Wallahi ayb alaykum. Uqsimu billadhi nafsi biyadihi, alkhaliqu alladhi lam yukhlaq, al awwal wal akhir. Ayb alaykum. Wa la'natullahi alaykum. Shame on you. On hersii hoore mooɗon. Alhaali mooɗon ñande fini weeti woy ɗon komplikude tâche mooɗon on. On suusii on haanaaɗo huleede. On hulii on haanaaɗo hulɓineede. Ko honɗum marɗon hannde kadi ka wowlon? Nguu laamu ɓay ko yanoowu si Alla jaɓi ɗoo ko ɓooya, fewton honno yewtoɗon men non menen. Yo men nanan on, yo men jaɓan on. So on waalike jemma, on finoyi e nden niwre, annditon non ko nii kadi finiroyton ñande goo e qaburu. Hiɗon miijitaade ɗoo, Alla oo mo men suusi ɗoo, men huli ɗii tagaaɗi ɗoo. Mi faaltaake wonde ka place mooɗon. Min hannde ɗoo, al mawtu awlaa lii. Sifa no Annabi Yuusuf wi'irnoo non, "Assijnu awlaa lii." Ɗoo yo mi waɗu kon ko wonɗon e wi'ude ɗon kon. Walakin fa sabrun jamil. Wallahul musta'anu ala ma taf'alun. Na wonɗon tasifuuna on. Wallahul musta'anu ala ma taf'alun. Ko ko wonɗon e waɗde ɗoo, helta e hoore mooɗon. Limaada? Limaada? Summa limaada? Suɓiɗon dartanagol ɓee tawɓe ɓen ɗoo, ɓe feni, ɓe tooñi, ɓe yani e miskiino. Onon anndaa miskinɓe ɓen ko miskinɓe Alla. On anndaa miskinɓe Alla ɓen ɓe memetaake. Ayba alaykum. Kana awla lakum an takhtarul mawt. Daɗon laahara. Duna an takhtaru hadha al kadhib. Ayba alaykum. Hannde miɗo jeenani on, onon ɓee tawɓe on daroto e gangune. Ɓornoɗon conci mooɗon. Thiyabul anbiya wa amalul jabbarin, waɗon ɗum kon ko wonɗon e waɗde ɗon. Hiɗon anndi hoore mooɗon. Ko mi woni on e yewtirde, ko fii yo woɓɓe goo kadi nanu annda, onon ɓee waɗuɓe ɗii réunionji ɗoo fow, suɓiɗon jawle mooɗon ɗen ɗe tawata Alla luɓu on ɗe e hoore goonga on. Huluɗon kaso. He! Naafigiiɓe ɓen ɓe innuno woo, Enen on immoto yahon dogon ka wuli ton. Onon on yahay ɓatoɗon Nelaaɗo e yimɓe muuɗum ɓen. Ko ɗum ɓe jaabanoo. Yiite ngen ɓuri wulude. Onon hannde ɗoo on taw jaka hulɓinireede kaso aduna ɗoo ngo tawata si on naadaama nder ton on naatataa ngo ɓuri duuɓi 30. Ɓurɓe e mooɗon feƴƴi 50. Hulɓinirɗon kaso ko tawata maximum maggo ko duuɓi 30. Suuson kaso Alla tawngo ngon ko abadaa. Naadeteeɗo yiite on ka mo tawata ton ko khaalidiina fiihaa. Suɓoɗon khaalidiina fiihaa, fii ɗan ngurndan aduna tawɗan ɗan, ko ɗan hinƴande. An o opérateur économique jo, an o fonctionnaire jo, an o cadre jo, wonaaɗo e gollitireede, an o almaamiijo, suɓoɗaa ngurndan aduna. Tawɗan ɗan Annabi Ibrahima lanndaama, ɓe wi'i no way wa suudu ndu dambuɗe ɗiɗi, mi naatiri ɗa, mi yaltiri ɗa. Jooni non suɓoɗaa ɗun ɗo'o. Accaa ɗon ɗan ngurndan tawɗan ɗan kanjan ko ngurndan luttoojan. Mayde nde wallinoyte nde hirsee yeeso men en fop. Inne hannde kadi, dakhaltum fiihaa khaalidiina. Ka naatoɗaa woo nun e mun. Woni ka ka yiite, woni ka ka ɗuma. Fii kala wooda yaltinoyteeɓe ka yiite. Kono enen an a ƴettay risque on hay si ko innegol ñallal gootal a naatoyay ka yiite. Mi lanndike ma. An o risque ɗoo hiɗa suɓii mo, hiɗa jaɓi ƴettugol risque naatugol yiite hay si ko ñallal gootal. Wattu yila musiɗɗo. Hulu Alla. Anndita an hiɗa wiide ɗoo jooni goy a tuuboyay. Hiɗa anndi Alla si accete haa hewtoyaa ka tuuboytaa ɗon. Awa tuubu biyo mi anndina ma, ko ɗoo yo mayde nden arde. Nden non nde habbi ma ka wonɗaa ɗon goy. Nden nde habbi ma ka wonɗaa ɗon. Hinde ɓati ma ɓuri ka sikkuɗaa hiɗa ɓati hoore maaɗa nden ɗon. Ngol ɗaɗol wongol piɗɗaade e maaɗa ɗon, wongol ngol ka junngo, ngol rewi ka daande. Ngol e ɓataade ma, mayde nden no ɓur ma ɓataade ngol. Sabu ngol, ngol piɗɗike woo si mayde nden no woɗɗi. Nden mayde nde tawata ko pooɗugol tun fiilu ma fusible ɗun sortugol nii tun kap. Hara gite ombike musiɗɗo. Mi lannitora yewtere nden ɗoo. Anndingol en immoɗen daroɗen. Sa nanii soft power, ko innetee kon soft power. Ka tawata si a gollitirii, a fellataa finkaari hay wootiri. Ko faalɗaa kon a heɓay. Ko ko Pullo Fuuta jogii Lagine. Kono ɓay hiɗon salii gollitirde ɗun sabu hiɗon aami, hiɗon hutitii mbawdi Alla ndin. Hiɗo yurman mi haa tuma onon ɓe opérateur économique ɓe mi yiɗon buɓɓondira Makka ɗoo, hiɗon jooɗodi e puutoowo e mooɗon. On ɗaɓɓay hitaande nden fow wi'on hiɗon yaade non nden ñande ka suudu Alla yahon innon hiɗon hollude diina. On gomɗinaa Alla. Min naal non ko on heeferɓe dey, ɗun ɗon ko Alla woodani, ko hombo woni julɗo, ko hombo woni keefeero. Kono on gomɗinaa Alla. Si ɗon gomɗinno Alla, on anndayno kon ko wonɗon yaade ɗon insinoo ka makko tuuba ɗon landa mo, landoo mo yo yaafano on. Hiɗon bonnude ka leydi mooɗon taw. Alla haajaaka e kon ko wonɗon yaade waɗon. Si ɗon faalaa on tugga e leydi ndin haa ndi tufa, hoore nden kadi leydi haa tufa leydi ndin. Alla haajaaka e ɗun. O haajaaka e ɗun. Sadakaaji si ɗon faalaa on darna e juulirɗe soodon honɗun tigi de. Alla haajaaka e ɗun. E hewti kadi ko accire nii fii affaire o juulirɗe. Accire nii fii juulirɗe ɗen. Enough is enough. Onon wonɓe ittindirde ɗon mbuuɗi fii soodo juulirɗe, darno juulirɗe, accire nii. Ɗe juulirɗe mon woni hannde kadi ka aroton ɗanninon yimɓe ɓen. Ka wonɗon waɗde propagande. Herse hoore mon seeɗa. Herse. Nelaaɗo ko juulirde wootere darni. Kono ko hareeji jelu Nelaaɗo waɗi. Ƴettee ɗii mbuuɗi ɗi wonɗon darnude juulirde, waɗon kon ko darnata diina kan. Ko honɗun darnata diina kan? Ko kon ko waɗata tawa julɗo on himo hisi. O waawataa jooɗaade, o jooɗano on tawɗo ko geddo. Goɗɗo addi ƴetti sanamuuru, waɗi ndu symbole leydi, an ɗa jooɗii ɗa ɗoftaade on. Ko non hersi hoore mooɗon. Sincèrement, je n'aimerais pas être à votre place. Mi faalno ka wowlude ɗi mi wowlata ɗi, parce que miɗo marani teddungal woɓɓe e mooɗon, kono mi anndi ngal teddungal on méritaa ngal. Goɗɗo ƴetta sanamuuru, waɗa ndun symbole, ƴetta puutooru, waɗa ndun symbole on. Ɓannindira ndu sanamuuru e ndu kufunaaru puuto. Ƴetta mawɗo ma, naɓa mo, fijinoya mo ka fijetee ame ka tawata soti ceemo on kankan immanooki e on événement. Ɗii ɗoo fow yi'on ɗi fankon. Aliou Ba naadee kaso. Au même moment que Aliou Ba naadaa kaso, hiɗo wernude on naaduɗo Aliou Ba kaso ka saare makko. Alaji Sellu waɗani convocation, CRIEF on inna si o araali ɓe kondanay mo par contumace. Nden ñande délégation ɓe wonɓe e wiide ɗum hino ka saare Alaji Sellu. Like, really? Ene, onon, ko honɗum marɗon ko yettoɗon men hannde kadi? Ko honɗum marɗon défense mon on? Ko honɗum marɗon hannde ɗo ka wi'oton ko nganto mon on e amen? Ko honɗum fewtoɗon yettoɗon men? Coordination illégitime. Khilaafa illégitime. Tabital Pulaaku, zéro. On fop ɗi, fop ɗii ɗoo coordination ji fop ko zéro. Ko ɗun ɗi waɗiraa ko inna Tabital Pulaaku. Fii pullo on yo tabitu. Hannde ɗoo non fii o pullo no areede jiiɓee. Kaafuuji ɗin tati, jowi e majji on, kaafuuji ɗin jeeɗiɗi, jowi e majji on diɓaama ka nder leydi. Ɗon jooɗii ɗoo, hiɗon ɗaɓɓa ɓe yoɓon fii yo ar jaaboo. Ɗon kirɗi. Sincèrement, ɗon kirɗi. No mi ndaariro on, mi taway ɗon kirɗi. Tinte hoore mon ndaaron. Enen, so waɗii ɗi garambuubuuji mon, on arii on darike e saffaaji yeeso, hiɗon juula. Enen, haray on hersaa hoore mon seeɗa, haray on laƴƴitaa hoore mooɗon seeɗa. Al muslimul qawiyyu khayrun min al muslimi da'if. Nelaaɗo anndinii en, julɗo dolnuɗo on hino ɓuri on julɗo foofuɗo. Alaa non julɗo foofuɗo ɓuri on sikkuɗo on ka juulirde o arata o jooɗoo ko ɗon o tawata Allah. Onon ɗon sikka ko ɗee juulirɗe ɗe wonɗon lamitorde. Ko ɗee juulirɗe Allah wi'i yon naatu e nder muɗum jooɗoɗon, ko nder ɗon kere sikkuɗon diina mooɗon kan tabitata. Aw teddungal mon Burkina. Immi ɓen darii ɓe wonno ɗon waɗande émotion ɗee balɗe ɗoo, wi'on Burkina ino areede tawi e koɗooli. Hannde ɗoo ñande woy ɓe mari hoɗo heso ngo ɓe woni arde ɓe raɗoo VDP ji ɗin e mum. Ɗon ƴetti jawle mooɗon jooɗi e hoore muɗum ɗoo. On sali ƴettude ɗee jawle waɗon ɗe à la disposition kon ko ittata monnaie on. Mi anndina on non hare arane ɗe julɓe ɓen waɗi, naa hare ɓe fokkintinnoo. Ko yawgol hetta ko ɓe jeynoo kon, ɓe sakkoo o caravane mo jawle woni e mum, wonnooɗo iwde Shaam yaha Makka. Ɓe sakkoo mo, ɓe hetta ko ɓe jeyi kon, haqqeeji maɓɓe ɗin. Ko ɗum ɗoo ɓe wonnoo e waɗude. Si Alla ka ñenƴal makko, o waɗi ɓeya humpitii ɓe takkii, kono ɓe waɗi orgueil. Ɓe inni ɓe yahay ɓe ittay o monnaie. Alla tawi no mem, hino eɓɓi kanko ittangol monnaie. Ɓee ɓe woni e wiide ɗoo ɓe yahay ɓe ittoo monnaie. Ko o woni gere atiiɗo waɗde on. Ko guluuji piiridunoo e teemeɗɗe. Kono ko o 313 ɗoo, ko ɓee ɗoo foolunoo ɓee guluuji ɗoo. Onon non ɗon faaminani men han jooni haɗi wallito ɗon, ko parce que si heɓaaki ka yoni, cippiro waawataa waɗude contre ɓe. Awa ndaaree ɓee ɓe moto wonɓe e waɗde ko woni e waɗde kon Burkina ɗoo, maa Mali, maa Niger. Ko motooji. Ɓe alaa casque, ɓe alaa gilet, ɓe alaa fus ko innetee ko ɗum ɗoo dolnirtee. Kono ɓe wondi Alla, ɓe gomɗini Alla. Ko ɗum si min on gomɗina. Ɗo yaade bootoyon leydi ndin Makka ɗoo. Hitaande kala ko onon ɓuri hikkaade yeeso yahugol hajjoya. Ko onon ɓuri ɗuuɗude yahooɓe inna no winndaade yahugol hajju. Kono ko onon ɓuri wonde kañum kadi bonɓe ɓen. Parce que on jaɓaali waɗde ko diina kan wi'i on. Diina kan ko wi'i ko yahi mo dartanoɗaa goonga on. Dartoroɗaa juuɗe ɗen. Wi'a si a waawaali dartoroɗaa karaw kon, si a waawaali wona ka nder ɓernde maaɗa. Onon non ɗon anndi ɗo waawi dartorde juuɗe, ɗo waawi dartorde haala. Suɓiɗon fankugol. Fankuɗon ɗo haa ɓe ari ɓe inni ko maa wowlon non jooni. Wowla non ɓe kamɓe ko ɓe faalaa kon. On naatiino e bonɓe ɓen. Awa annde non, vous allez être traité comme tel. Men jogoto on ka bonɗo jogetee ɗon. Gooto wota noddan ɗo, wi'a yewtay lan ɗo fii wota mi yewtu on goonga on. Mi naatataano e lince gooto e mooɗon si Alla jaɓi. Kono الحق حق. سأقوله إن شاء الله، ولو كان ذلك يكون مرا عليكم. Inchallah, mi fewtay on, mi yeeto on, on tawɗo on ɗon ko goonga, o metta on non hannde kadi. Kala yi'uɗo hoore muɗum e ɗum ɗo ko daande lolol ke mi taƴi. ولعنة الله عليكم. Assalamu aleykum.